Oke, halo teman-teman semua, balik lagi dengan sa, Yosep Palabiran di Lesi Meno Channel. Oke, halo teman-teman, kembali lagi di Reaksi Meno. Oke, jadi kali ini tong akan react lagi lagu yang baru-baru keluar saja nih, lagu yang baru keluar kemarin lusa. Ini lagu dari Wis Baker yang judulnya Baik-Baik Saja. Video ini diupload tanggal 3 Juni 2020 dan sampai saat ini sudah ditonton 13.860 kali. Wow, itu luar biasa sekali. Dan oke, sudah, tong akan lihat dia punya musik video seperti apa. Dan iyo, seperti biasa teman-teman, kalau teman-teman dorang mau langsung lihat dia punya musik video, bisa langsung klik di link di deskripsi yang saya sudah taruh di bawah. Dan seperti biasa teman-teman, di sa punya reaksi, sa akan bicara dan berpendapat yang menurut saya dan sekiranya saya dari sa punya otak. Selamat menikmati dan oke, sudah, begitu saja. Sabar e. Oke. Baik-baik Saja. Ini video masih baru sekali, masih tanggal 3 kemarin. Sa sudah berjuang, sa su berusaha supaya tong dua tetap satu. Jadi di awal nih laki-laki langsung dia bilang, dia sudah berusaha untuk dong punya hubungan, untuk torang dua satu, tapi ya begitu kayaknya dong tidak bisa kapa. Dan ku pilih pergi, pergi tanpa kata. Itu ko pu keputusan. Oh, jadi di sini laki-laki nih, dia bilang itu dia pu maitua tuh pergi tanpa ada kejelasan yang pasti begitu. Maksudnya tanpa alasan yang pasti, tanpa kasih kejelasan yang, apa ya namanya, tanpa kasih kejelasan kitong pu salah nih apa, dan langsung perempuan itu langsung macam, "Oke, sudah, tong selesai," begitu, tanpa betul-betul kasih kejelasan dan apa, kasih kejelasan dan betul-betul sampe tong pu hati nih sebagai laki-laki tong belum, maksudnya sampe tong puas begitu toh. Tapi itu yang buat dia rasa apa? Dia rasa macam, sa macam tidak ada salah, tapi kenapa ko pergi begini-begini? Makanya tadi di lirik sebelumnya di awal juga dia sempat bilang, "Sa su berjuang," tapi toh. Nah, itu juga, sa bisa bicara seperti begini karena sa juga sama, dari lagu ini juga sama, sa juga punya pengalaman seperti, apa namanya, seperti lagu ini. Sa bukan mau, apa, mau curhat ke teman-teman, bukan. Karena tidak mungkin sa bicara, apa namanya, tidak mungkin sa bicara kasih keluar kata-kata begini, tapi sa belum punya pengalaman itu sendiri toh. Itu sama saya kayak sa suruh kam berhenti rokok, baru sa sendiri belum berhenti rokok toh. Omong kosong namanya. Jadi, iyo, jadi dulu juga begitu. Dulu juga sa dengan sa pu maitua yang dulu tuh, apa e, macam, jadi selama berbulan-bulan tuh sa cari tahu toh macam, sa ni sa pu salah apa begitu toh. Tapi betul-betul sama seperti yang Pace Wis ini dia bilang toh. Pace Wis ini dia bilang, "Sa su berjuang, tapi ko pergi diam-diam begitu, sa tidak tahu sa pu salah di mana," dan begitu sudah. Pokoknya sa sudah berbulan-bulan ni dia diam toh, berbulan-bulan ni dia diam, dia tidak kasih tahu macam, coba maksudnya kitong ni sebagai laki-laki ni, mungkin bukan cuma saya, tapi ada banyak laki-laki juga toh. Mungkin tuh tong, jadi tong itu laki-laki tuh tong mau, misalnya kalau macam mau kasih selesai, kalau mau selesai, mau putus ka apa ka begitu toh, kalau mau kasih selesai tuh, kasih selesai baik-baik sampe betul-betul clear begitu masalahnya. Maksudnya masalahnya betul-betul habis, sampe su habis baru tong juga, tong pu hati tu bisa tenang begitu. Tapi macam kalau tong belum puas begitu, pasti tong akan berusaha untuk cari terus, cari terus sampe jawaban tu, sampe tong cari jawaban tu sampe tong rasa tong pu hati puas. Dan ketika tong pu hati su puas dan tong bilang, "Ah, sudah, biar sudah, tong su terima." Begitu. Lanjut ya. Andai saja cinta ini tak pernah ada, mungkin takkan sakit begini. Biar sudah sa mengalah, asal ko baik-baik saja. De pu ini enak sekali, de pu ref enak sekali. Biar sudah sa yang mengalah, asal ko baik-baik saja. Itu untuk sa punya teman-teman yang di Jawa sini, artinya, ya udah, biar gue yang ngalah, asal lu baik-baik aja gitu. Asal lu itu happy-happy aja. Yang penting gue udah bisa lihat lu bahagia, it's okay, udah, nggak apa-apa gue yang ngalah gitu. Dan itu sudah, ya, apa ya, ketika tong sudah, macam tong su berjuang, tong su berusaha untuk berjuang untuk perempuan itu, dan tong sudah sampe di mana titik tong sudah rasa, aduh, macam bagaimana ya, su macam su mo paksa keadaan terus, tapi macam tong sudah mo paksa, sudah mau apa, sudah usahakan tong punya yang terbaik, mungkin tong sudah perjuangkan banyak dan sampe pada titik-titik di mana tong juga rasa, aduh, macam su tidak bisa to. Tapi di sisi torang nih sebagai laki-laki nih, macam kitong su macam su tidak tahu ya, perempuan juga begitu tidak. Mungkin kalau yang perempuan punya pendapat lain bisa tulis di kolom komentar di bawah. Tong sebagai laki-laki nih, macam tong sudah rasa tong sudah berjuang to, macam tong sudah kasih keluar tong pu jurus-jurus semua nih. Bukan jurus-jurus gombal, bukan, jurus-jurus perjuangan begitu. Tong su berjuang, tong su berjuang, tapi macam tong su rasa macam, oke, sudah begini. Oke, sudah, sudah. Tiba-tiba macam 1 atau 2 jam lagi tuh tong mau berjuang lagi, ulang lagi. Tapi begitu, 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 begitu terus. Dan di sini juga dia bilang toh, kalau ko su baik-baik saja tuh, kayak sa punya kemarin tuh, kayak di sa punya kisah kemarin tuh, sa sudah perjuangkan, maksudnya sa sudah perjuangkan toh, sa juga su perjuangkan dia sebisa mungkin, dan dari dia punya apa, dari dia punya kehidupan yang sa lihat, dia bahagia toh, maksudnya dia bahagia tanpa sa punya kehadiran toh. Mungkin sa tidak tahu itu cuma dia punya upload-uploadan saja kah, di mana sa lihat di dia punya kehidupan nyata, di dia punya uploadan Instagram, di dia punya media sosial dan lain-lain, sa lihat dia bahagia saja toh. Oke, makanya dari situ sa juga putuskan, ya sudah, maksudnya sudah tidak apa-apa, ko su bahagia toh, jadi tidak apa-apa sudah, sa jalan sendiri begitu. Itu yang Pace Wis juga mau sampaikan. Itu juga mewakili sa punya kisah yang lalu begitu. Makanya sa mau react lagu ini gara-gara itu, tidak tahu sa pu hati tergerak saja untuk bicara ini toh. Lanjut ya. Biar semua hilang percuma, anggap saja sa su lupa, ko su pergi dan bahagia, cukup sa yang rasa. Oh. Nah, itu dan ko su pergi dan ko su bahagia, cukup sa yang rasa toh. Itu sudah, tong laki-laki ketika kitong su putus toh, macam tong su baru selesai putus dan kita lihat nih tong punya mantan tuh, kita pu mantan tuh macam dong su senang, dong su bahagia begitu, dong sudah happy-happy lah pokoknya. Itu pun kita nih secara pribadi laki-laki, tidak tahu, maksudnya secara keseluruhan sa mewakili laki-laki, kitong tuh rasa, apa, ya sudah, langsung tong tuh macam sudah, oh, oke sudah, kam su senang toh, kam su bahagia toh, jadi sudah, biar sudah. Tong tidak, maksudnya, tong mungkin tetap masih akan menggalau-menggalau sedikit, tapi tong sudah, ah, biar sudah. Tong angkat tangan begitu, tidak mau paksa untuk mau kejar-kejar lagi, tidak mau paksa untuk apa, berusaha untuk mau minta dapat perhatian lagi dari dia toh. Tapi ketika kita su berjuang juga, tapi macam semua itu macam su sia-sia, ya sudah, begitu saja. Dan apa e? Tunggu dulu sudah. Lanjut dulu sudah. Lanjut e. Oh, sa sudah berjuang, sa su berusaha supaya tong dua tetap satu. Nah, itu yang dia su berjuang untuk torang dua tetap satu begitu. Tidak usah lihat jauh-jauh, tidak usah lihat jauh-jauh, sa lihat dari sa pu kisah saja. Jadi dulu juga ketika apa, sa berjuang tuh itu betul-betul berapa bulan tuh sa, apa ya, sa dikasih diam begitu, macam kayak tadi yang di awal cerita tu dia bilang to, ko pergi diam-diam begitu. Dan sa juga di sa punya kisah ni, begitu juga berbulan-bulan macam tidak ada, maksudnya tidak jelas begitu, sa tidak dapat kepastian dan sampai terakhir tu sa ingat sekali, sa ingat sekali sampai terakhir, sa pu perjuangan terakhir, sa ingat sekali sa sampai datang ke de pu kota to, sa sampai datang ke de pu kota dan itu betul-betul sa disambut tu kayak ini, kayak orang yang tidak, apa maksudnya, tidak dapat kenal begitu, macam orang lain begitu. Sa dapat sambut kayak orang lain begitu. Betul-betul tong ketemu tu betul-betul di pinggir ini ni, di pinggir apa? Di pinggir pangkalan bis to, di pinggir pangkalan bis kan, antar kota to, jadi sa pake bis antar kota to. Jadi tong betul-betul ketemu di terminal kan de pu nama. Oh iya, terminal. Di terminal bis itu tong ketemu di situ ni. Betul-betul kayak orang lain begitu ka. Dan sa lihat juga dari dia punya perkembangan, sa lihat begini, dia sudah lain lah. Maksudnya dia sudah bukan sa yang kenal, bukan yang sa kenal kemarin to. Makanya sudah sa juga simpulkan untuk, oh sudah, biar sudah. Apa? Sa mengalah sudah, sa tidak bisa untuk paksakan sa punya kemauan hati terus to, sa tidak bisa paksakan sa punya keinginan hati untuk tong ni terus-terus, tong ni jalan sama-sama to. Mungkin sa tidak salahkan dia dan dia juga tidak tahu mau salahkan saya atau tidak, tapi intinya sa juga tidak salahkan dia dan mungkin di hubungan seperti begitu, sama-sama salah to atau bagaimana. Dan pokoknya dari pihak saya ni sa su berjuang dan tidak tahu e, dia punya apa, tong punya titik sebagai laki-laki ketika tong sudah berusaha semua dan kita sudah bilang, "Oh, ya sudah, mungkin lebih baik kalau ko jalan sendiri to." Nah, ketika kitong laki-laki su bilang seperti begitu, itu kita laki-laki, sa secara pribadi sih, maksudnya su tidak akan datang lagi begitu. Maksudnya mau bagaimanapun, yang penting sa sudah tahu ko su baik-baik saja, itu sudah cukup buat sa to. Dan sudah, jadi, lanjut dulu, lanjut dulu, sa su bingung bicara apa. Dan ko pilih pergi, pergi tanpa kata, itu ko pu keputusan. Andai saja cinta ini tak pernah ada. Iya, dulu juga waktu baru-baru putus deng maitua, terus macam bilang begitu, "Aduh, kenapa dulu sa kenal dia ka? Coba dulu sa tra kenal dia ka, paling sa tidak rasa seperti begini to, sa tidak rasa sakit hati yang begini to." Tapi ya bagaimana, semua sudah ini to. Jadi, sa pesan buat teman-teman dorang, maksudnya kalau apa, kalau macam punya kisah atau pengalaman seperti saya dan lagu ini, tidak usah, maksudnya tidak usah mengeluh, tidak usah menyesal akan apa yang sudah terjadi, karena itu semua, menurut saya itu semua proses untuk mendewasakan kita menuju ke hubungan selanjutnya begitu. Jadi semua itu kitong ambilkan pelajaran dalam tong punya hidup, yang mana yang kita kan, kita juga sebagai manusia kita harus bisa tahu memilah to, yang mana yang baik dan mana yang tidak. Yang baik kitong ambil, yang buruk tong buang to. Jadi menurut saya sampai kita, pokoknya kita tidak boleh, maksudnya kita tidak boleh mengeluhkan apa yang sudah terjadi dalam kitong pu hidup. Biarlah yang berlalu, biar berlalu to, kitong tetap jalan terus dan ambil yang baik begitu, maksudnya yang baik saja yang kitong ambil dan yang buruk-buruk sudah, biar saja begitu. Lanjut e. Mungkin takkan sakit begini. De pu rasa memang sakit sekali. Dan dari dia punya segi, apa, sisi video ni juga, kalau sa lihat dari dia punya sisi video, dia punya kesepian tu betul-betul, dia punya kesepian tu betul-betul dapat sekali. Dan dia punya lokasi syuting juga mendukung sih, untuk dapatkan dia punya frame, bentuk kesepian itu to. Dan kalau tong lihat sini cuma dia laki-laki Pace Wis ini dia berdiri sendiri, terus di samping tu cuma pohon-pohon, baru tidak ada ini, apa, tidak ada motor ka, mobil ka yang lewat dari tadi to. Jadi betul-betul dia punya kesepian tu betul-betul dapat sekali. Dan secara dia punya video bagus, enak, maksudnya enak begitu, tong bisa menikmati. Apalagi dia pu lagu enak sekali. Lanjut dulu e. Ini syuting di mana? Biar sudah sa mengalah, asal kau baik-baik saja. Biar semua. Itu paling, ini enak sekali, tunggu ya. Ulang sedikit loh. Ini tipe-tipe lagu enak tu begini, tong baru dengar sedikit, tong su bisa hafal dia pu lagu tu. Baik-baik saja, biar semua hilang percuma. Anggap saja sa su lupa, ku su pergi. Andalan sekali. Dan bahagia cukup sa yang rasa. Ko su pergi dan ko su bahagia, cukup sa yang rasa. Dan itu sudah yang tadi sa bilang to, teman-teman, pokoknya apapun yang sudah terjadi dalam tong punya hidup, kitong punya kisah, apa, kisah percintaan dan lain-lain tu, ambil semua itu jadi pelajaran to, ambil semua itu jadi pelajaran. Jadi ketika menjalin hubungan yang selanjutnya dengan orang-orang yang kam sudah pilih sebagai pasangan selanjutnya, kam bisa ambil kira-kira mana nih yang dari kemarin yang buat sampe hubungan yang lalu tu bisa begini, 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 dan begini, begini, begini. Jadi, kitong bisa dengan adanya peristiwa-peristiwa begitu yang buat tong pu hati ini lebih kuat, lebih tegar lagi to untuk menghadapi suatu masalah dan dia di, iya, untuk menghadapi suatu masalah dalam satu hubungan to. Dan tunggu ya, kayaknya sa mau kasi mundur sedikit lagi bagian dia punya ref yang bagian terakhir nih, enak sekali. Sabar e. Oke. Biar sudah sa mengalah, asal kau baik-baik saja. Biar semua Keren sekali to? hilang percuma, anggap saja sa su lupa, ku su pergi dan bahagia cukup sa yang rasa. Ko su pergi dan bahagia cukup sa yang rasa. Hei, Kaka Wis terbaik. Sah, andalan sekali. Keren sekali, teman-teman. Oke, teman-teman. Jadi, kira-kira dia pu lagunya seperti begitu dan itu sudah. Apapun yang sa sampaikan dalam sini, sa bukan mau curhat atau apa, tidak. Itu su peristiwa 20.000 tahun lalu ko, apa ko. Tes to, tidak, itu. Pokoknya di sini sa bukan mau curhat, sa mau share saja ke teman-teman dorang to. Jadi kan apa yang sudah terjadi dalam kitong punya hidup, tong punya pengalaman, jadikan itu sebagai pembelajaran buat tong bisa melangkah di kehidupan selanjutnya, di lembaran selanjutnya begitu. Jangan bawa-bawa hal-hal yang sudah tahu itu buruk di belakang, tapi tong tetap bawa di depan to. Sama saja itu tong tidak akan maju, stuck begitu saja. Oke? Jadi kira-kira begitu saja, teman-teman. Sa harap teman-teman dong bisa menikmati video ini. Kalau ada komentar atau apa begitu, silakan tulis di kolom komentar di bawah. Dan untuk dia punya video dan dia punya lagu enak sekali, luar biasa sekali. Terus berkarya untuk kaka-kaka dorang, Tuhan Yesus memberkati. Dan begitu saja kiranya, teman-teman. Kalau mau request lagu juga atau mau apa, atau mau request lagu apa saja buat sa reaksi, tinggal tulis saja di kolom komentar di bawah. Nanti pasti sa akan balas, dan kalau ada waktu baru pasti sa akan buat dia punya video reaksi, oke? Begitu saja dari sa, sa Yen Palabiran pamit, Hanu Motok Naik. Hormat. Dah. Biar sudah.